بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser Pira Sîratê li gorî Qur'ana Pîroz. Bêgoman di fikr û ramanê her kesî de an di dilê her kesî de dixwaze pênasiya Pira Sîratê nas bike. Ka Pira Sîratê bi çi awayî ye? Rast e li gorî ji me re hatiye gotin weke mûkî zirav e û ji şûr tûjtir e û roja qiyametê xelk li ser dimeşin, hin têd werdibin, hin derbas dibin, hin wek gotî zû derbas dibin, hin jî bi çala bika derbas dibin an hin jî jê têne xwarê li gorî gojmer hatiye gotin an pira sîratê fikreke ji mer hatiye gotin ji bo xatirê ku li dinyayê em mirovne ser rast bin, li dinyayê em wek gotî mirovin bahwermendî ayîndar bin, li qenciyê xwedî derkevin, li karê pîroz û paqij xwedî derkevin. Hin dibêjin pira sîratê riya heqiyê ye û hin dibêjin jî pira sîratê yanî Qur'ana pîroz e. Her yekê bi awakî tiştekî dibêjin. Her wiha hin dibêjin jî weke mûkî zirav e, pirek e. Weke mûkî zirav e li ser agirê cehenemê ye hetanî bi deriyê cenetê. Her mirovek bi awakî sere derbas dibe û hin jî bi çalabka, hin jî zû û hin jî tê de werdibin. Lê belê beşdar nêja û delal. Em dixwazin em pênasiya sirata musteqîm an pira siratê nas bikin. Ka pira siratê çi tişt e? Kî ne ê tê de derbas bibin? Kî ne jê mehrûm in? Kî ne wê deriya pira siratê de derbasî bihuştê bibin? Kî ne ew însanê bihuştî an dojehî? Û gelek pirs in di milê sirata musteqîm de em ê ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner her wiha nivîskarê olî. Ji xwe îro bi tîpê Seyda derbasî stodyo bûye. Em jê re dibêjin Seydayê me mamosteyê giranbuha tu bi xêr hatî bernama me. Xêra Xwedê li te bê Seyda û ez ji şukrê te dikim û spasiya te dikim û spasiya qenatê Rojava dikim û ez hêvîkar im ku Xweda alîkariya me bike û em tiştekî baş bêjin ji ê ku me dibînî û ê ku hisa me dike. Û ez dîsa spasiya te dikim û spasiya qenat dikim ku ez bûme mêvanê vê programê vê programê dîsa careke dîtirê û ehlen we sehlen Seyda bi te ve û bi qenatê Rojava ve. Û bi beşdarê me ve. Saxî aha. Seydayê giranbuha, pênasiya Sîrat el Musteqîm çi tişt e? Wek ku me di pêşwasiya xeleka xwe de jî got, hin dibêjin. Sîrat el Musteqîm Seyda ev riya rast e. Riya rastî ku mirov digihênê Xweda û digihênê bilindeyî û digihênê devera mezin û bi ataliya wêne ya ku me digihênê bihiştî. Ev riya rast e. Riya rast e dibêjinî et-terîq el-musteqîm. Çi delîla me ser vê iştexalî heye? Inu riya rast e, es-sirat el-musteqîm riya rast e. Abdullah bin Mes'ud sahabî dibêje dibê Resulullah pêxemberê Xwedê xetek danî wilo erdê çêkir xeteke rast danî. Got ev xeta rast e. Û xetin dora li rastiya wê danîn û xetin taliya yê dîtirê danîn, xutût nedî danîn. Got dabû destê xwe danî ser xeta re got ev riya rastî got yekê digihêne Xwedê û ev xetê hana her xetekî ji wana şeytanek li ser e. Û ew şeytan berê wa ji riya Xwedê diguherê û berê wa didê riya xweher û riya delal û riya neqencî neqencî. Dûvra piştî go go û delîla min çi ya? Go Xwedê gotiye we enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûhu we lâ tettebi'us-subule feteferreqe bikum an sebîlih. Hûn dev ji vê riyê berdin hûn hene va riyê dîtirê hûn ji rê deketin. Hûn ji rê deketin û hûn çûna tabi'ê şeyatîna û cemaetê wa ê ku bi destê we digirin û we dibina riya xwe her. Quran jî dibêje çi? Dibê kaka şeyatîn çi ne? Quran dibêje we kezalika Cealna likulli nebiyyin aduwen şeyatînel insi vel cin. Yuhî ba'duhum ila ba'din zuhrufel qewli gururan welew şa'a rabbuka ma fealû fezerhum ve ma yefterûn. Îzen şeyatînel ins heye û şeyatînel cin hene. Evê ku bi destê wa digirin û wa dibine riya xwe her û ji dev riya Rabbil Alemîn û ya rast û ya ku dihê gihênê cinetê û bihiştê dixwazin dev jê diberdin û diçina ya dîtirê. Dibê inu zuxruf el qalb xebera xweş ji ware dibêjin û ji ware dizeyinênin weke en wext dizeyinê inu riya me ya rast a û ev riyê dî xwehr in. Xweda dibêje tu dibê federhum ma yefterûn dev ji wa berda we ma yefterûn dev ji wa û derwê wan berda. Ew bi xwe ez derwînin û got ez bixwazim ez wa bême ser rê ez ê wa ênim bes lê en û ew riya xwe hilgirtina ber ser wê rî bin. Nesullaha fe ensahum enfusehum ulaîke humu elfasîqûn. Fe evna ji hevalê xwe re dibêjin û jê re ji wa re dizeyinênin inu ev riya me yî rast a û ê ku di vê riya dî rêşê ew riya xwe re. Nefsa Firewn jî wilo digot, Qale zerûnî eqtul Mûsa. Bêhn ku ez wî bikujim. Weliyed'u rabbehu. Ber dua bike ji Rabbê xwe re wê keyf Mûsa dikin. Innî exafu en yubeddile dînekum. Hatiye belkî dînê we bixeyrênê û ev dînê wê rastî ku hûn ser in wê dînê we xeyrênê. Ew en yuzhire ew en yuzhire fil ardil fesad. Yanî got dînê we jî nexeyrênê wê fesadê çêkê. Ez ê destûran bidim ku ez wî bikujim. Zerûnî eqtul Mûsa welyed'u rabbeh. Innî exafu en yubeddile dînekum ew en yuzhire fil ardil fesad. Fe îzen riya rast ya ku yekî digihênê Xweda. Ev dibêjinê sîratil musteqîm. Ev weke ku Resulullah resiman ser erdê û xet çî kir û riyê dî Tirkê ev vêca ku hevalê xwedî var ya hena ê ku insin û cin û tabiê şeytan in dixwazin wa ser vê riya rast bibê bibê ser riya dîtirê û wextê ku çûne ser riya dîtirê çûne riya xwar. İblîs çi dibêjê wextê ku dibêjê Febîma exweytenî leeq'udenne lehum siratekel musteqîm ve leatiyennehum min beyni eydîhim ve min xelfihim ve an eymanihim ve an şemailihim ve la tecidu ekserehum şakirîn. Şakirîn. Wî ev vêca riya rast ve siratel musteqîm seyda. Ê baş e mamoste gelek spas. Bi rastî jî me dixwast ku em bêjin hina ji zanyar an zanistin olî camê ra gotiye Terîqul Musteqîm yanî rêça heqî û hin dibêjin jî rêya rêça dadwariyê yanî ya edaletê. Lê belê ez dizanim ku zanyar ew zanistin me Wek gotî gotina Sîratel Musteqîm di peyvekê de, ew di hevokekê de anîne ziman. Ti karî wê ya ji me re şîrove bikî? Ulemayê me, melayê me û ehlê îlim û ê zana got Sîratel Musteqîm kelimek e. Çi ya? Sîratel Musteqîm huwe dînul Îslam. Dînul Heq ellezî caa bihî Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Madem kî te dînê tu dû. Muhammed meşî. Û te emrê Rabbil Alemîn pêk anî. Û tiştê men'a te jê bike tu jê dûr ketî fet ser ketî ser sîratil mustaqîm da. Çi delîla me ya? Delîla me Quran dibêjî inne dîne indallahil îslam. Ev îslam dînê cemî'ê enbiya ye. Çi pêxemberê hatiye dibêjî îslam. Îslamul wecihî lillah. Îslam bibe ji Xweda û dûvriya Xweda re bimeşe û dev ji wariyê dî dirê bêje. Û dî jî dibêjin çi? Ve men yebtexî geyre'l îslamî dînen felen yuqbele minhu ve hu fil axîretî minel xasirîn. Îzen melayê me û ulemayê me dibê sîratil musteqîm huwe dînullahil heq. Dînullahil heq çi ye? El îslam. El îslam. Çi delîla me ya? İnne dîne indallahi el îslam. Femana wê sîratil musteqîm muxtasar mufîd ed dînul îslamî. Ê ku misilmanê rast bî. Ha. Em di mêjê de Xwedê Teala em wî li ber çavê xwe tînin û em jê re bêjin ihdina siratal musteqîm. Yanî dikarê bêjê wek emrek xwedayî ye. Dema Quranê tu dixwîne, dema tu li mêj dike, bi kêmayî tu rojê 17 cara tu dibê ihdina siratal musteqîm. Siratil Musteqîm, tu karê vê yekê ji me re şîrove bikî? Rabbil Alemîn emir kiriye û ferd kiriye ser misilmana û ser ê ku biyayî bikî. Gotiye dua bikin ku ez we bên me ser riya rast û ser wê riyê neçin û neçine ya xwar û melel bore çi nebî. Çi dibêjî? Dibê ihdina siratal mustaqîme siratal lezîne en'amte aleyhim. Kî ne en'amte aleyhim? En'amte aleyhim minen nebiyyîne wes-siddîqîne weş-şuhedâî wes-salihîne ve hesune ulaîke rafîqen. Dibê çima wilo gotiye ihdina û va ev ihdina siratal mustaqîm dikerirê di limêja de rojê 17 rik'et in li limêjê Pê her pênc li bêjê ma rikatin 17 rikatin ev ê ferd. Wextê gotê xeyrî ferda jî bike sinetê duha ê rewatê ê li mêjê bi şevê maneyê gelek çêdibin. Zêdeyê 17 cara çêdibî. Çima dibê în û în mirov mihtaca ji hîdayetê re û mihtac e ku ser vê riyê bimêne sabit û neçê yemîn û şîmal dî enû gelek hene ku wî dikişêne ji vê riya rast û berî wî didine riya xwar. Divê Resûlullah jî dibêje divê innehu le yuxanu ala qelbî yanî dir ewlo weke mijê ser dilê min çê dibê û li çê dibê fe estexfirullaha bil yewmî mî'ete merre. Maşallah. Fe îzen Çima divê bikerrê? Divê dikerrênê ji bona daîmen tu tecdîdil îmana xwe bikî û daîmen tu multezim bî û tu thabit bî û kes te nesehibênê ya vê riya hena ya vê riya hena ew riya ku te bisehibînê riyê xwe herên. Lê baş e mamoste li vir te bersivek da lê em dixwazin em wê bersivê piçikî ji vî awayî zelaltir bikin. Te got rojê em 17 cara bi kêmawî ser ê ferd em dibê ihdina siratal mustaqîm. Pêvî newafila, pêvî xwendina Quranê, pêvî em hûn gelek awa me rot xwînê. Yanî insanekî sereke ê got li mêj dike bi kêmawî di şev û rojê de 17 cara. Got tiştkî ji mêjê pê ve nekê 17 cara. Got tiştekî nekê ji mêja pê ve 17 cara dibêje. Ê baş e. Te got jî siratel lezîne en'amte aleyhim. Xwedê Teala kesayetin bi nav kirine, şanê wa bi nav kirine, ew in ê ku Xwedê Teala ne'met li ser ne'meta xwe li ser wa barandiye, mîne nebiyîne we sidîqîne we şuhedaî we salihîn we hesuna ulaîke. Teyib ez ê çi bikim dem me dua tenê kafî ye ku ez bibim digel wa de ya karek heye dibê ez bikim heta ez bibim digel wa de? Heta ku tu bigihê wana. Divê ku tiştê ji te bê xwestin tu bikî. Wek. Tiştê xwe din. Dawa wextê ku dibêjin li mêj bike. Rojî bigira, malê xelkê nexwa, deynê alemê nexwa, te'dêl alemê neka, xayintiyê neka, dûrî derewa ba. Ev kî va ji me re dibêjî? Ev rast pêxember Xwedê Teala dibêjê û Xwedê Teala. Inna la yehdî men huwe musrifun kezzab. إن الله لا لا يهدي كيد الخائنين أه. إن الله لا يهدي الظالمين اف خدا بيجي فإذا ما دام كي تبخازي تسيرفير يا هنا هري دفيت ريا خدا بگري و ریا پێخەمبەری خدایە ئینسان تبگرێ و تشتێ شتە خست تبکێ و تشتێ تشتە نەخست گوتیەتە نەکە تنەکەی مێتەلەک تێنن تشتێکی تێنن دبێ دبێ یەک چوو شوانێک هەیە و دەڤهیوی هەنا و دەبێ هەموو گورینە دەڤی گورینە گویا فلان یعنی دەڤێتە چمە و لە گورینە و نەخۆشێن و تشکی ناکە گو چاوە ناکەم گو تشتکی گو دعاتکم گو ئەز دعاتکم ji wê گو خودێ وا شەفا بکەی ئێ گو بابا دعا بکەم نابیژنە تەدانەکە بەس گو پچکی قطرانجیکی دەرمانجی دەڤهێ خۆ بکی باشت اعقل وتوكل. آه. فكذلك إنه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين تشتي جوجية مطلوبة في بكي والباقي على الله. أما إنه تنكي وتمالا خروني وتشغل نكي وتبي غفور رحيما نعم الله غفور رحيما لكن بالمقابل جي شديد العقابة. شديد العقابة. إذا ما دمكي تبخوازي بقهي وانا رياوا بقرا. بري ما هناك تفرده وقوتاني زمان. دما قو از بخوازم قاضا يكمين. قاضا يكمين اج أهل صراطي بم دقل وان كسيقو خد تعالى أو نافنيشان كرنا من النبيين والصديقين آه. والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا قرك ازبيا خدي وبيخمبري خدي بكم. ابد. نه؟ أبد. ومن يطيع ومن يطيع الله. القرآن شو بيجي؟ ومن يطع الله والرسول. أيوة. فأولئك الذين مع الذين. أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. تبوي هفالي باي بلند وباي مظن وباي قدرلي. تبوي هفاليوا وتجي كتا نافوادا وتجي بوجوا. آه. يعني دفرده دبي أزبيا خدي آه. ورسولي خدي بكم. آه. دا أزبيب مدقل وكسي قو آنها آه. أو أو جي شنو كان مسر شوباوانا. أري أري. هذا مسر شوباوا جيبوي أجي بقما وانا. آه. وقتی ندا سر شوپاوا ریاوا شکلک بی یام شکلک بی از وانا تدر بمناق نهبدو او شنو دبركي و ازي من مال دبركي. إيه باشا ما قلت صراط المستقيم. آه. قالوا بري عالمي نيزيكي صراطنا ولا دوري صراطنا لقوري قرآن بيروس. نعم. أم تخوزن أم فيكي اشتابي بيزن. بري خلكي بري وانا دوري صراط المستقيم. دليلته؟ بري وانا دوري صراط المستقيم. أبنا اشتغالين آمنا. اشتغالي يا رب العالمين. يعني بيت دليل بينه. آه. رب العالمين شد بيجي وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. خطاب شكيرة يا قوتنج رسول الله. إنه وقت تتخوازي قو خلكي بين سري وتتخوازي قو بين بدنا دوفتا تشبكي عالم أغلبي وأنا بتريا. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. دوغلة تشد بيجي إن تطع أكثر من في الأرض يضلوك. تبياوا بكي ويدستيت أقرن وتجك ويريا راست ببن ويبنى تبنا ويريا خوي خوهر. ودبيجي وإن كثيرا من الناس لفاسقون. بعيدين عن طاعة الله وبعيدين عن دوري مسلمانينا ودوري ديني حق ودوري ريا راس ودوري حقينا لأنه حقي عاجز. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. هلا والله. آه. وعمر بن الخطاب رضي الله عنه شو بيجي؟ بما ترك الحق صديقا لعمر. جوارة بيجي انه خي والله افريات الراسة جي عاجز. ليش؟ حقيقة. نصيحة الواتكي جي عاجز بن. فبالتالي اغلب اكثر. Pirê wa ekserê wana dûrî riya rast in. Dûrî riya rast in û ev Quran dibêje ne ku em dibêjin. Hinek derna dibêjin dibê kulli nas xêr û bereka. Ev bîna ne kulli nas xêr û bereka. Xêr û bereka ê ku Xwedê kerem pê re kir û berî wî da riya rast û ser wê riya rast çû û bû misilmanê rast û misilmanê çilo ye dibê weke barana xûnaf xûnaf diçê ku dê fêdê didê wa weke ku Resulullah gotiya el mu'minu kel geythi eynema helle nefa Ema eglebê alemê eglebê wa keramata seyda hineka eglebê Nesab in û heramî ne û dişd in û xeşaş in û derewçî ne û wî ne. Ê ê hindik el eqelliya wela ne İblîs got wela tecidu ektherahum şakirîn febîma rabbika febiizzetika leeğwiyennehum ecmeîn illa ibadeke minhumul muhlasîn. İblis gotiye febiizzetika leuğwiyennehum ecmeîne illa ibadeke minhumul muhlasîn. Ew adetê wa hindika. Mamoste yani ke mirov dema xwe rast bike li ser sîratê li gorî pira sîratê mirov digel Wek gotî bihuştî û dojehî yanî alê cennet û cehnemê di gel hev de diçin an çawa? Ê ê sîratê xwe rast kê divê ji riya xwar xwe bidê alîkî. Ev riya xwarî ê ku wa digihênê cehnemê. Yanî ji ê xerab dûr bikeve ji ê. Ê ku wa digihênê cehnemê. Tu dixwazê tu bi ware bimeşî tî jî bê weke wa ya însan. Lakin got nexwazê bi ware bimeşê, tê bi riya rast meşê, tê dûvî peyxember meşê û tê dûv Quranê meşê, evê ê riya nerast. Hinek ji wana Quran dibêjê, Xeyril mexdûbî eleyhim weleddallîn. El mexdûb ê ku heq his kir lakin nadê dûv heq. Nadê dûv heq we innema li gor kêfa xwe dimeşî. Hewa nefsî. A li gor kêfa xwe dimeşî. Û a dalîn jî ew jî kê belkî ji wana hinek heqiyê nas dikin lakin ew jî li gor kêfa xwe dimeşîn. Li gor kêfa xwe dimeşin û îltîzamê bi riya rast nakin û bi gotina Pêxember nakin û bi gotina Rebbil Alemîn nakin û eslen gelek ji wana jî amentê bi pêxember nayînin. Amentê bi pêxember nayînin. Û ev ê hanayî mexdûb yanî çiyekê ku di riya xwe her re bimeşê mumkin e bigihê derecetil mexdûbî eleyhim. Çilo wextê gunhê mezin bikê. Ictenibû seb'el mûbîqat. Çê mûbîqat? El muhlîkat ê ku wan helikênî. Yek ji wan e mesela we men yeqtul mu'minen muteammiden fecezauhu cehennemu xaliden fîha we ghadiballahu aleyh. Jê aciz bû. Berê xwe jê guhert. We le'anehu û ji rehma xwe tirt kir. Berdayê ji rehma xwe. We le'anehu وأعد له وأعد له عذابا عظيما نگو عذابك هندكا عذابك قلك مزنا ومن يقتل مؤمنا متعمدا أو جي مسلمانا ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما فإذا أم بيجن إيجو بخوازي ريا راست بمشي û tiştê ku Xweda jê re gotiya û tiştê pêxember jê re gotiya dûrî va riyê hane hebê. Lê eno ev riyê hane wê wî gihê cehnemî, wê wî gihênê agir û riya rast wê wî gihênê bihiştê û rîdaa Rebbil Alemîn û wê gihênê rahetiyê û di cihê bilind. Madem kî wilo ya yaxî bimêne ser riya rast, bimêne ser riya rast û dev ji riya vana berda. Dejvariya berda û nede dûvana. Te dît însanekî derwîn e, însanekî zalim e, însanekî biya Xweda nake, însanekî şerê Xweda dike dûrî wa keve. Te wilo xweşik zelal kir. Saeta te xweş. Yanî em nas bikin, teyî em bêjin nebêjin kesê ku Quran şîrove kirine, ê ku fesirandine li gor nerînê wa Dibe wela el mexdûbîn cihû ne we dalîn filan e. Lê gelek jî bi va gotina meselen xir dibin. Heyra, hay ji xwe hebin, ha şiyar bibin, ûn jî nebin ji mexdûbîna, ûn jî nebin ji dalîna. We gotî we got ana te anî ziman, te got jî bera misilman bê. Çi yekê di riya wa re bimeşî ew jî weke wa ye. Aha, we got ana te anî ziman, tu dibê ez misilman im. Ez ji ummeta pêxember im aleyhî selatû weselam. Hay ji xwe hebe ya birayê misilman. Hay ji xwe hebe tu nebe ji mexdûbîna. Dema got tê karê bê rê bikê, tu ji şer'a Xwedê û ji quwêtî û ji sineta pêxemberê Xwedê tu derkeve, hay ji xwe hebe tu bibe ji dalîna jî û tê bibe ji mexdûbîna jî. Bara ev gotin te xir neke. Dema got tu Zalike bîma asaw we kanû ya'tedûn. Dema tu bêemriya Xwedê bikê û tu te'dariyê bikê, tu zilmê bikê, tu kuştinê bikê, tu mala xelkê xera bikê, tu xelkê bombebaran bikê, tu xelkê bîdûn, bêgune, bêsûc û sebeb, tu xelkê şerjê bikê an tu xelkê wêran bike, hay ji xwe hebe bera ku aniya te erd girtbe, tu ji mexdûbîna yê. Û ji xwe got te sunet, te riya Xwedê berda, Tu bû ji dalîna. Yekî di sey de bi merkezekî misilmanî li Ewropa hebû. Yek ji wa ehlê Ewropa dihate wê merkezê ne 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 misilman bû. Bes wilo di meyzan êno wextê ku ev reîsê merkezê serekê wê na wilo ştegalî digotin behsa îslamê dikir kêfa wî hat keta dînê misilmaniyê de. Bû bû misilman. Piştî keta bû misilman keta nav misilmane de Meyzan de ku yaxî ne weke ku vîna ji me re digot. Tiştê ku wî ji min re got şikilek a û tiştê ev dikin şikilekî dîtirê ye. Hate cem wî mala reîs. Got Seyda got çi ye? Got ez xişandim. Got çima min te xişandî? Got te hîlel min kir. Çima min hîlel te kir? Got te negot misilman wilo ne. Te negot misilman wilo ne. Got te hatî misilmana nav misilmana wile te hatî îslamê. Got na ez hatime îslamê. Got ser îslama xwe ba. Ser riya xwe ba, êşê te ji wana nebî. Feîzen êgo ser riya rast bê wê sewî wî gihênê Xweda. Êgo ji rê derket ew jî kê dibê cemaetê mexdûb eleyhim û cemaet dalîn û weke ku Resûlullah dibêjî îjtenîbû seb'el mûbîqat el muhlîkat. El seb'el mûbîqat el muhlîkat. ولو جو مسلمان اجيكي لكن من من السبع الموبقات الشرك بالله قتل النفس التي حرم الله الا بالحق السحر اكل الربا اكل مال اليتيم التولي يوم الزحف قذف المحصنات المؤمنات الغافلات افتبدا كبائر كبائر تخي انسان ضالين وتخي من المغضوب عليهم من المغضوب عليهم ها افقلك خوش آه. اذا باشا ماموستا Teyî dibêjin dema ku mirov li ser xwe sekinî li dinyayê, Es-sebat ala sirat. Dema ku mirov li ser xwe sekinî û mirov riya Xwedê û Resûlê Xwedê bi rast û rehnî girt û mirov li ser wek ku ana te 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 bi awakî ji me re şîrove kir dema ku pêxember xîstik li erdê didan digot avaya ye riya me û riya rast Û xîste şaxikin di bere jî çêkirin evaya êgo ji rê derdikevin. Teyib ez girtina li ser sîratê û ez ê çilo zanibim ku roja qiyametê jî el ser riya heq im. Ka dikarî vê ji min re şîrove bike? Wextê ku Seyda Rebbil Alemin dibêje we ma rabbuke bi zallamin lil abid. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yera we men ye'mel mithqale zerretin şerren yera. Tiştek cem Xwedê belaş nîne. Tiştê ê ku xêrê bike wê xêrê bînê. Ê ku xêrê neke şer bike wê şer pêşa wî bê. Ê ku li dinyayê li vê dinyayê ser riya rast meşî ev riya rast wî wî gihênê Pira Sîratê roja qiyametê. Pira Sîratê roja qiyametê ew jî kê wê madem kî li vir rast bû û ser vê riyê ma roja qiyametê wê ser wê riyê wê Xwedê wî musaeda wî kê û li canbî wî sekinê û arîkariya wî kê ku ser wê riyê jî bimeşê û xilas bibê û herê cinetê. Ew rê çi ye Seyda? Kerem ke tu bêjî. Min dixwast ez ez bêjim ka a xwe bikemîn ew rê çi ye? Min dixwast dû re ez bêjim ka sîrat-ul musteqîm wesfê wê, şanê wê çilo ye? Ew rê çi ye Seyda? Pir e. Pirek e. Dideynine ser kûdê, dideynine ser cehnemê. Ser cehnemê. Bi mana ji vî terefê cehnemê û ji wî terefê wê ne. Ev vêce wê ser vê pirê meşin. Ev ser pirê meşin pireke ne sehla. Ne got hema wilo wilo wê meşên. Ev pir dibêjin in weke Ebû Seîd el-Xudrî ê got ra hedîth gotiya. Ji mû ziravtir e û ji şûr tûjtir e. A. Ê got vê cid bixwazê ser bimeşê ew pir ji kê li dor li canibî wî li dor çika wê ne tê de çingale hene û maşik hene û quncir hene. Ê ku bixwazê derbas bê ew xwe tavêjinê de. Weke eno heql heqlê bomba ye nav bomba de dimeşî. Nav bomba de dimeşî xwe tavêjinê de. Xwe tavêjinê. Vê ca hinek ji wana ê ku her keskî li gor emelê xwe ya. Hinek jî di cih de derbas dibin dibê derbas terfet eyn. Çavê xwe vekê ku xilas kir. Û hinek jî dibîne weke gunehê piçikî heye xêre wane gelekî ne weke ê ewilin dibê kelberq weke berqê diçin. Hinek jî dibê weke bablîsokê derbas dibin. Hinek jî dibê weke hespê kihêl û xurt derbas dibin. Hinek jî çi delîla me wilo? Ev çi delîla? An Ebî Seîd el-Xudrî عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث هذا جزء منه. Ev cizake. ثم يؤتى بالجسر بالجسر برا فيجعل بين ظهراني جهنم. قلنا يا رسول الله ما الجسر؟ شي جسر؟ قال مدحضة مزلة. مدحضة مزلة شي سيدا شميطونكا. شميطونكا ومروف سرد الشمطي. مدحضة مزلة عليه خطاطيف. قالوا شكن وكلاليب وحسك حسك قنجر. المؤمن يمشي عليه كالطرف وكطرفة عينه وكالبرق وكالريح وكأجاويد الخيل والركاب دفهي خرت. آه. فناج مسلم هنا جوا تشتبواناي خلاص دبن وناج مخدوش وهنا جينا بجرحن برندار دبن لكن خلاص دبن ومكدوس في جهنم لكن هنا جاي غور دبن وتشنا يقر حتى يمر آخرهم يسحب سحبا وقبل نجي يدقرين ويتكشين. متفق عليه هذا حديث صحيح رواه البخاري ومسلم. أف برا صرا صلا صراتيا برا صراطيا دبيجني برا صراطي وأف برا هانا ددينا سر دفي جهنمي وخلق جير درباست من هر كسكي وكا ما قلت جموز درافترا وجشور توشترا لكن شنو درباس ويختيج من درافترا وشور توشترا ورسول الله بيجي مدحضة يعني شميطونكا بيجي هر كسكي يقول عمل اخو الجور هناك أجوارا ويقوموا فرح بي كاري سر مش يقول عملي هناك جي فراد بي قلكي هناك جي ده فراد بي هناك جي ده تر فراد بي ودمشي الجور كيف اخذ مشي وبي تعبان لكن شنو يجي لانه يقول عملي قنجا دجي ده درباست بي هناك روايتك هيا لكن رواية صحيحة دبي حزار صالحة بي بهات كذي وهزار صالحة بيرد مشي وهزار صالحة دات كذي أف روايتنا صحيحة لكن إيه مسلمان دي جهد درباس تبي وكا طرفة عين يا وكا برقي يا وكا ريف وكا قوم بري ولقوتيا و أو بر أو مو جيرا فرهد بي أو شور جيرا تشيك دبي فراد بي بحيث تأثيري نماليتك وسر درباس تبي. إيه باشا ماموسته يعني يقول أنا ما شافدو فيم كر برسكت كفي وين عفيته أم قوتني بجدارة وكسي قلت خوازن فيري أولا خو ببن هروها فيري صراط المستقيم براستو رحني ببن دبيجين قالوا مش عندنا لسر برا صراطي ياقو أنا تأني زمان وك موكي زرافة حتى نبدأ جنتي قالوا بري حسابه آن بشتي حسابه هقا بري حسابي نولي هقا أو برايا مروفتير بمشن بري حساب شخو خودي تعالى جولو مصرق وخلكي في بهلوانية بخلكي بكي وواتي دور بكي. نعم. وهقا بشتي حسابه. We got ana te anî ziman te tişek xweş anî. Te got ew însanê ku emelê wî salih be. Ew piraya jê re fire dibe. Lê belê em dixwazin em vegerin. Sirat el Mustaqîm di zimanê erebî de û wek gotî ti Seyyid el Arifîne ti Seyyid el Arifîne dibê sirat yanî wek gotî rêçeke rast e darî çav e û mustaqîm yanî ne xwar e û ne tel'ene û ne nezlene. Ne tel'ene û ne nezlene û metebat jî tê tine ne. Ev ê dinyayî. Erê ê ê ê dinyayî ê axretê dû dirêj e hev belkî dirêj e. Aha Xwedê Teala di Quran dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Em piçikî guftûgo çê dikin seydayê me ji bo xatirê beşdar li me guhdar dikin. Naam naam. Em ne di tîceha muakiz de ne. Em dixwazin beşdarê me bigihêje fêrî tiştekî bibe dilê wî rehet bibe ana li me guhdar dikin. Ji bo xatirê bê erê wela îce te em te bahweriya me bi vê yekê anî. Ana Xwedê Teala di Quranê de dibêje Wa kesê ku diçin cennetê û ew kesê ku diçin cehenemê. Dibêje Bismillahirrahmanirrahim Wesiqellezîne keferû îlâ cehenneme zumera hetta îzâ câûhâ ve futihat ebwâbuhâ Hetta îzâ câûhâ ve futihat ebwâbuhâ ve kâle lehum xezenetuhâ Elem ye'tikum elem ye'tikum rusulun minkum yetlûne aleykum âyâti rabbikum Ve yunzîrûnekum lîqa'a yewmikum hâzâ qalû bela. Yanî di vir de tê xuyakirin wesîqe yanî melaîket wa dibin de vê deriyê cehenemê. Ha. Wesîqe kerwaneke. Wesîqe lezîne keferû îlâ cehenneme zumera hetta îzâ câûhâ futihet ebwâbuhâ ve qâle lehum xezanetuhâ. Futihet ebwâbuhâ çi ye? Ê misilman wesîqellezîne amenû îlel cennetî zumera hetta îzâ câûhâ ve futîhet ebwâbuhâ. Meyzê Seyda yek jê futîhet e û yek jê we futîhet. Çima? Dibê evê kufar û ê muşrik û ê ku hesab wan re hate dîtin weke ku wextê wa tên weke ku deriyê hepsê. Di divebêj yekî mucrim re derî divekin wa dehfênin. Erê. Ha. Ema ê misilman berê vê cînet deriyê wê vekiriya ji wan re û divekin û errefeha lehum. Errefeha lehum çi ya? Yanî wilo bihn bihn bihna xweş û întîaş çê dibê û derî vekiriya îstiqbala wan e dikin. Istiqbala mêrkê misilmanî mu'minî go xilas bû. Min hege mirov dên û bala xwe bidê jî mamoste min dema xwe ta dibê wesîqe lezîne keferû île cehenneme zumara heta îza caûha futîhet ebwabuha futîheta we qale lehum xezenetuha min bala xwe bidê pêşwaziya wan nakin dibê elem ye'tikum rusulun minkum yetlûne aleykum ayati rabbikum ve yunzîrûnekum liqa'a yewmikum haza aha ema ew însanê ayîndar wesîqellezîne tteqew rabbehum îlel cenneti zumara hetta îzâ câûhâ ve futîhet ebwâbuhâ min e bala xwe bidê ve qâle lehum xezenetuhâ selamun aleykum min e pêşwazî jî tê guhertin selamun aleykum yanî min e bala xwe bidê Êdî em di vir de dibîn çi? Em dê wextê ku sîqe gelo sîqe ser pirêrê yan tiştekî din e? Evna pir berî pir cih de digihêne cinetî. Erê. Û yan digihêne ev pir piştî hîsab e. Ê çilo wê alem nexwe di agir de werbin. Piştî hîsab e. Erê. Piştî hîsab e. Hinek ji wana ê ê ê misilman ê misilman bê yanî guneh guneh ser hena wê wî derbas kin ser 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 pirê lakin lê enu gunehî wî gelekin û deftera xwe bi destê ji min weraî zahrî istan û bi destê çepê istan dê di pirê de wê kevê êgir de. Wê çi êgir. Êgo ne misilman bî ew aslen nayê ser ê pirî. Ew xwe nayê ser pirî. Êgo kufar û muşrikûn nayê ser pirî. Rasen wa kom dikin û wa tavêjine êgir. Weke dibê fekubkibû fîha Quran dibêjî. Fekubkibû fîha hum wel gawûn we cunûdû îblîse ecmeûn. Weke ku zibalê kub dike ew jî wext kub dikin wa tavêjine ser hevdû dê êgir de. Ew aslen nayêne ser pirî. Pira pira siratê ji wan re nîna. Ew hate hesabkirin, hesabê we hate kirin li saheta qiyametê û hate mesîrê we hate beyinandin û rasen wa dibin wa tavêjne êgir fekûbkîbû fîha wa weke zibalê got kubkê wa kubkûn ser hevdû wa tavêjna êgir. Ema kî ê got ser pirê çê dibî ev ê misilman in. Lakin ev misilman hinek ji wa xilas dibin û hinek ji wana xilas nabin. Ê got xilas dibê ew ew diçê ê dîtirê weke got niha me got we mekdûsûn fîha di cih de dikevê êgir de. Wê tê demênê mudekê fetrekê ji wî gunhê xwe xilas kê û jê pê wê jê derkevî yanî ê misilman. Mamoste dema me bi dawî dibe. Heger got Xwedê Teala teyî ane bala xwe bidê me got ew însanê got çin dojehê cehenemê. Melaîket wek gotî ji war bêjin, Elem ye'tikum rusulun minkum yetlûne aleykum ayatî rabbîkum we yunzîrûnekum lîqa'a yewmîkum haza. Yanî gelo ayetek dibe sedema ku însan bê ser riya rast û hedayet bibe? Yanî Xwedê Teala însan hedayet dike bi ayetekê ji bo xatirê ku bibe wek meselen ez ji te re mînakê bînim wek Fudeyl bin Iyad Bi ayetkê haşiyar bû. Bişr el-Hafî bi gotinekê lê bandor kir û haşiyar bû. Ti karî vê ya. Seyda di vê wextê Xweda bixwazê razîbûnê ji ebdekî xwe re çêkê û ser razî bibê berî wî di dêr ya xêrî. Îza erada Allahu emran heyya el-esbab. Eywa bravo baş bû. Tişt kevê dilê wî de û riya xwe yî kevn jê poşman dibê û dixwazê bê ser riya rast. Mesela me çi ye? Mesele mîsal weka el alim zahid Rabbanî el Fudeyl ibn Iyad. Fudeyl ibn Iyad dibêjin inu qata terîq bû. Erê. Û diz bû. Keleş bû erê. Ha û diz bû. Li wê mentiqa Efxanistan wa de bû. Ha. Û riyarekê wî hebû, yara wî hebû, yar. Diçû cem yara xwe dosta wî bû, yara wî bû, dosta wî bû. Diçû cem. Dibê meşî hatiye û bi hewa dikevê ji wê herê cem yara xwe hiseke xwendinekê kete guhê wî de. Lê mecdan çi xwendine çi ya? Xwendina çi ya? Dibê dibê Xwedê gotiye Subhanehu ve Teala Elem ye'ni lillezîne amenû en texşe'a kulûbuhum li zikrillâh ve mâ nezele minel haqq ve lâ yekûnû kellezîne ûtul kitâbe min qeblu fetâle aleyhimul emedu feqeset kulûbuhum ve kesîrun minhum fâsikûn. Elem ye'ni lillezîne âmenû en texşe'a kulûbuhum li zikrillâhi ve mâ nezele minel haqq ve lâ yekûnû kellezîne ûtul kitâbe min qeblu fetâle aleyhimul emedu feqeset kulûbuhum dilê wan bû hişk bû weke kevir feqeset kulûbuhum ve kesîrun minhum fasiqûn dibê întîbah bû ew ev çi ev çi ya Go ya Rabbî ana ana an يخشع القلب وآن وقت هات جو اش تبطرسم ووقت هات جو ازر يا خراستكم الجم دوستا خود ڤگەرێ ناچی جەم جوی گوناهی ڤگەریە دڤگەرێ ئێدوێ ئێڤا لێ خربەک لوێ دێ هەیە خانیکی خراپە هەیە دچی وی خانی دنیا ڕەشە دمەیزێنێ گو هەنێک لوی خانی نەرپەڕ دشتەغلن هێنەک ژی هێنەک ئارە دبێژن زلام بێژم دەبێ خێو دەم رابن ئەم هەرن vê êvarê êdî ji ware dibêjin bê na Fudeyl di rê de ya wêriya rê ser me qut kê û qata terîqa. Fudeyl wilo hisawa dike dibê mana Rabbul Alemîn ez anîme vê dê ji bo ez vê hisê bikim. Ya Fudeyl te dibê êvar û tu guneha dikê û tu bêemriya Xweda Xweda dikê û tu xelkê ditirsênê û alem nikarê ji birê de bimeşê ji bo te Allahümme ya Rabbî min tobe ya li ber destê te got ez nema vî tiştê hene bikim ez bême ser riya rast û ji got toba minî got lî enû ez toba rast dikim ez ê çime Mekkehî û ez ê bime cîranê mala te û ez ê li wê dêmênim heta ez bimirim. Û fi'len tê Mekkeyê û li wê jî ji xwe re dixwînê. Û dersa didê û dersa dixwênê û Rebbil Alemîn cê re rê divekê û heta vê ce dibê Fudeyl ibn Iyad dibê Fudeyl ibn Iyad Şeyxul Îslam Maşallah. Ve Fudeyl ibn Iyad Şeyxul Îmam Şafî. Maşallah. Ev yek. Erê wela mamoste Xwedê Teala me ji xêr û berekê wa mehrûm neke. Wextê me bi dawî bû. Em gelekî spasiya Yani Bişr el-Hafî jî em nebêjin. Xwedê wextê me çû mamoste me nê bianiya ziman em gelekî spasiya te dikin got li me bû mêvan bi rastî jî te xeleka me wek her carê te ronî kir bi beşdarbûna xwe bi va bersivê xwe yî giranbuhar em gelekî spasiya te dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din. Hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.